Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo, wa bo owiẹ vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bo avan ẹvbo ne uwa ye, ọ bo ota vbe ẹvbo ne uwa ye. Ẹdo ni rre Africa, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre UK, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ni rre Italy, Ẹdo ni rre Australia, Ẹdo ni rre China, wa hia fẹ, wa bẹdẹ nẹ o. Ma vbe rre, ma nẹ do, ma do tọghe ne egbe mwa, ọ ghi ma nọ ma nọ o. Eni wan ni rre owa, wa tota vba, wa bi tota, wa ku yọ. Iyo mwa ne ima gba ru, wa hia bo khian nọ rre o. Cynthia Osaro, ọ bo khian o. Ẹtiosa TV, ọ bo khian o. Constance Ayawe, ọ bo khian o. Adoghe Debbie, ọ bo khian o. Andrea Mato, ọ bo khian o. Rita Semuta, Ekoyọ o, ọ bo khian o, ọ bo ta. Ernest, Ernest, ọ bo ta o, ọ bo khian. Iran ni kẹre vbo, wa tie iran hia rre, wa tie iran hia rre. Ẹhẹn. Ọkpa kherhe na miẹn egbe. Ọ da mwẹ wẹ ne ẹghẹ dia, ne ọ te khẹke ne ima ru vbe ne ẹghẹ dia, ima ru vbe ẹdẹ Wednesday, ọ ma gba ẹre, ma ma sẹtin ruẹ. Rhunmwuda emwi eso ne ọ wa rre obọ. Ẹhẹn. But vbe uwa gba okotọ, a miẹn wẹ eke ne imẹ ye na nian, ọlughan ne ima ka ye vbe a ru adugie na. Ma keghi ke ẹvbo ọkpa kpa rrie ọvbehe, vbe ọghe ẹgbẹmwa o, vbe ẹvbo ebo. Ẹhẹn, so eke ne ima he vbe ye na, a ma he vbe kakabọ mwamwa ne ọ do ye wan na. So wa gui o, de vbene ọ ye ne uwa ya dẹghe ẹre, ọ ma khuia fo. Wa gui o, owa ẹre ọ ye owa, ima he ye mwamwa, te Osanobua ne ọ gie obọ ima gba ẹre. Isẹ, wa ya dọmọ o, wa ya ku yọ. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa nẹ ya suẹn o. Ibota ọghe Ẹdo a ye na. Dọyan evba Osanobua mwa, wẹ sẹ wẹ ọ rhie ima sẹ ẹdẹ nẹ na, ekpọnmwẹ kevbe orhọnmwẹ ọre wẹ Osanobua ne erha mwa. Ọghe Ẹdo ma do ru vbene ọ ma nọ o, iyẹn ne ọ ma nọ o, ne ọghe Ẹdo ghẹ wi. Ma ru ẹvbo ne ima zẹ ne Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ma vbe ru eni ne a hi ima re, eni ne ima he, vbene a ya gbọn hẹ, vbene a ya ta hẹ, vbene ima rẹn sẹ, ẹre ima khian ru. Emwa vbe kha wẹ ma ma gbọn ẹse, ma ma ta ẹse, ọ vbe ma, sokpan vbene ima vbe rẹn sẹ, ẹre ima ru na. Oghodua nọ gie iwinna ma winna ne ọghe Ẹdo, ẹ gie ẹdibo, ẹ gie kulo ye ima obọ o, ẹ gie ẹkpefuẹn o, Osanobua ne Oghodua, ima wa wẹ ma vbọ, gie miẹn emwi ne ọ do na vbe ẹghẹ na kevbe ẹghẹ ne ọ vbe nọ dee. Avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa ne ọ tota vbe owa ni ghe ma, ye ọyẹnmwẹ ne iran Osanobua mwa, ẹdẹ ne ọ tan ne iran Osanobua mwa. Ye ọmwa ne ima gba ru ọmwa na lahọ, ẹ gie egbe wẹ rẹn o, ẹ gie khian iwinna okhian ọkpa. Oghodua nọ gie. Uyi iran vbe wẹ ẹse deba mwẹ, lahọ ne u vbe fiangbe iran, iran vbe miẹn ehe ne ọ rrọọ. Vbe eni Jesu Kristi, iyobọ wẹ ma gualọ, ghẹ si ima obọ ra ne erha mwa. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan emwa, isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Wa bo khian o, Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Ibota ọghe Ẹdo ẹre a ye na. We are here tonight, this afternoon on Ibota Edo Folklore Gathering. Edo Folklore Gathering. We apologize that we didn't have our regular program on Wednesday. On Wednesday, that was due to circumstances beyond our control. Yeah, you will see, by looking at us now, you will see that this is different from the office where we have been making our presentation on this program. So we are yet trying to make do with a new office. So we thank you all for being with us, and we ask that you bear with us. Okay? We are grateful to God for our lives, for seeing this day. We are here in Edo Folklore Gathering to share with ourselves and with other people Edo names, Edo names, their spelling and their meaning. So let's bear with us. We're yet in the middle of Edo names. It's a long way to go. We thank you all for coming. Thank our parents who are seated at home. We thank my brothers and sisters who are supporting me on this program. All right. So there's Edo cultural folklore gathering. You are all welcome. A rre nẹ o, eni Ẹdo ima ye gbẹn na. Ka mu wa ghe ta da sa sẹlẹ ba ẹre. Ọ ye bu ne ọ ye dekẹ o, eni Ẹdo nọ o. Ikesugie ma gbẹn na. Today we write Edo 15 names. 15 names. Vbene ima ya rẹn, vbene erha mwa nọkhua ya ta, eni ima ya agbọn. Ima vbe ya ta ne uwa mẹ ke na rẹn ya gbẹn. Ne ọ gie uwa vbe gbẹn sẹsẹ. Obẹghe ẹre. Ẹhẹn. Iran ne ọ ghi vbe rre, wa rre, Andrew Amato Isẹ, okay. Itohan Ọmọrogbe, koyọ u, ẹhẹn, a i mẹ egbe. De wa ya re, de emọ re, de ẹko vu iran hia. Ẹhẹn, a i mẹ egbe, koyọ u. Okay. Ọmọ egbe a, ọmọ egbe a giẹgiẹ o. Ota ọmọ, ota ọmọ. Eni Ẹdo nọ o, o, a ya suẹn hia. O, o, o. Ota ọmọ. Vbene wa ya ta ni, erriọ a ya gbọn. Ota ọmọ. Vba ye yọ ni vbe kha, eni Ẹdo na khin, eni Ẹdo wa nọ. Ota ọmọ. Ẹhẹn. Emwa sẹ vbe tie omere o, omere. Ẹhẹn, ẹmwata ne uhunmwu ẹmwẹ ne ọ rrọọ wẹ, ota ọmọ a wa tie ẹre. Ẹhẹn, a ma fian kan mwa. Ota, ota, wa rẹn ota, owiẹ, a vbe miẹn ota, a vbe miẹn owiẹ. Ẹhẹn, ota ọmọ, ẹghẹ, vbe a i khian ọma ẹnẹ, a i khian ne ọ wan ẹnẹ, a gbẹn rẹn do ma ọmwa. Ọnii ọ ma sẹ ọghe ọmọ ọmwa, owiẹ ma ima ọmwa ota. Ota ọmọ ọmwa, ọmọ ọmwa sẹ owiẹ o, isẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ ne obọ do ya sẹ, agbọn do ya ma ọmwa, a do ya biẹlẹ emọ ne ọ bun, a do ya rhie ikhuo rre mose, a do ya bọ owa ne ọ kọnkọn, a do ya dẹ imọto, a ya daro pie, a ya luẹn igho, ne a ya rhie iyobọ ne agbọn. Ota mu ma hia o, isẹ. Ota ọmọ. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin goyin, goyin goyin, gọ. Ota ọmọ, ghẹ o. Dẹghẹ. Ota ọmọ, ehe. Ota ọmọ. Ẹhẹn, ota ọmọ, ota ọmọ. Ẹhẹn, Ẹdo vbe tie ọmọ. Ọ dẹghẹ, O T A, ọ mi eri e, ota ọmọ. Woo! Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ku eni nọkhua nọ o. I gha mwẹ ne uwa ọkpa ne ọ ma mwẹ emwi vbe ẹghẹ ne a rre college vbe Baptist High School, Orerokpẹ, otọ obo odọ. Ome ya tie ẹre, ọkpọ ọmwa nọkhua ẹre nọ. Ke irẹn kọbọkan rẹn, iyobọ ne iran rhie ne imẹ, mẹ ya sẹtin le college ni ladian, a sẹtin ta, you know, I ya rrie evbare vbe owa iran, de egbe ma na mwẹ ya tama iran ọvbokhan rẹn, nurse ne ọ gha rhie ukhunmwu mẹ, epa ni tobọ yọ gha rhie igiọdu mẹ, ọ gha tian mwẹ. Ẹhẹn, ivbi school ya fẹ iran rhie ọghọ ne ukpa rhunmwuda irẹn ọkpa, ọ ta ẹmwata, ọ wẹ emwi isi vbe ẹvbo ni, ma ni rhie du, eke ne ima rhie gha ye, ima khọ mu obọ yan ẹkẹga. Epa ni, ma i miẹn nian o, ma i ke ne ọ ye nian o. Ẹhẹn. Ne ọ miẹn, wa gie otuẹ ẹre mẹ o. Ne ọ miẹn ọvbokhan, wa gie otuẹ ẹre mẹ o. Wẹ, iran ikpọnmwẹ iran o. Ọ vbe gu mwẹ vbe ikpọnmwẹ iran. Iran ya vbe rhie iyobọ mẹ ne I ya do sẹ eke ne I sẹ na. Ota ọmọ, Mister Ome, o, Ome. Ota ọmọ, o ti ya, ọ mi ye rrie. Aigbe. Ho, iran bun o, iran bun o, ota ọmọ. Andrea Mato, ota ọmọ, ọgbẹ. Ha! Itohan Ọmọrogbe, iyọ khian wan wọ. Adoghe, ota mẹ, ẹ o ma rhie o ba ẹre. Adoghe, ghẹ, ghẹ, ghẹ. O ti a ọ, mi eri e, ota ọmọ. Ẹhẹn, ota mẹ, ota mẹ, ọ ma de fiọfo. Ẹ rhie erha mwẹ nọkhua ya ta. Dẹghẹ, Adoghe, dẹghẹ, ota ọmọ nọ o. Rita Asẹmuta, ota ọmọ ẹre ọ gbe. Constance ya wẹ ota ọmọ ẹre ọ gbe. Elizabeth Ọgbọdọ, I koyọ o, ovbi mwẹ rre o, koyọ, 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 ọbokhian. Etiosa TV, ota ọmọ ẹre ọ gbe. Cynthia Sarah, ota ọmọ ẹre ọ gbe. Itohan Ọmọrogbe, ota ọmọ ẹre ọ gbe. Iye, Elizabeth Ọgbọdọ, ota ọmọ ẹre ọ gbe. Iran ya wa gbe. Obobọ, one, two, three, four. One, two, three, four. Eya, ya ma do. Asobọ egbe, ọ gha nọ ẹ na. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o, ota ọmọ ẹre o, tota gha ma, ẹ ma hia o. Ya dia gọmwa ne ọ gha rọ na. Otu ọmọ Agie. Otu ọmọ Agie. Otu ọmọ Agie. Otu ọmọ Agie. Uta, ugbẹn ne iran ta na, otu ọmọ Agie. Vbe otu ọmọ Agie, otu ẹghẹ ọmọ Agie, wẹ ọmọ do. Ọ wẹ, u ye owa, khian zẹkpẹ o, wẹ ọmọ do. Ọbokhian o, wa sẹ owa nẹ, wẹ ọmọ do. Ọ wẹ miẹn eka na, u rhie ne ọmọ, wa sẹ owa, u rhie ne ọmọ nọ, ọmọ re, nọ rẹn ghẹ ihu ẹmwẹ o. Igho na rhie ne obuẹ nọ vbe ya dẹ eka, ọ wẹ, wẹ ọmọ do. Ọnii ọtẹn ima Osa ọmọ re tie, wẹ ọmọ do. U gha sẹ owa ovbi iye mwẹ, wẹ ọmọ do. Ọ wa, a i wo owa do, wẹ ọmọ do. A i wo igho do, wẹ ọmọ do. A i wo ẹki do, wẹ ọmọ do. A i wo imọto do, wẹ ọmọ do. U gha sẹ owa ovbi iye mwẹ, wẹ ọmọ do. So, ọmọ rẹ ọni obọ nẹ, ma ya te ẹmwẹ ban. Otu ọmọ Agie. Otu ọmọ Agie, a i gbe. Goi ọkhian o, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi goi, goi goi ọkhian. Goi gọ. Woo! Otu ọmọ Agie. O T U Ọ M Ọ A G I E. O T U Ọ M Ọ A G I E. Otu ọmọ Agie. Ah, otu ọghe ọmọ Agie. Agie ọmwa, Agie ọmwa, wẹ ọmọ do. Wa dẹghẹ, a i gbe, a i gbe. Andrea Mato, otu ọmọ Agie, vbe rhie ẹn ni ba ẹre, vbe rhie ni ye emwa na. Okay, a ma rhie yọ, ọ ma sẹ, otu ọmọ, otu ọmọ Agie. Ọnii, okay, Elizabeth Ọgbọdọ, otu ọmọ Agie, ugbẹ, ugbẹ o, Elizabeth gbẹ. Fred Ọmọragbọn, otu ọmọ Agie, ugbẹ. Osayawe, otu ọmọ Agie, ọgbẹ. Adoghe, otu ọmọ Agie, otu ọmọ Agie. Ẹhẹn, otu ọmọ Agie. Ẹhẹn, vbene Andrea Mato vbe ya gbọn, ẹre wẹ ya gbọn. Ọ vbe rhie eni ye evba na, otu ọmọ Agie. Ọ vbe ma, ọ vbe ma. Etiosa TV, otu ọmọ Agie, ọ rhie aro ba ẹre, aro rre emwa na. Otu ọmọ Agie, aro rọ, ẹ ma, ẹre evba, otu ọmọ Agie. Ọnii, Etiosa TV. Ito amọ wẹ, otu ọmọ Agie, o rhie ọkpa ba ẹre. Ghẹ, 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 ọmọ wẹ. U rhie ọkpa vbe ba ẹre. Okay, ẹ rhie eva rre evba. Friday Ọmọragbọn, otu ọmọ Agie, Ọmọragbọn ka vbe gbẹn nẹ sin, ne u ka gbẹn ọ gba o, ne u do kiekie gbe na, ọ ma gba. Ọ na vbe rhie ẹn ni ba ẹre. Otu ọmọ, otu ọmọ Agie, ne u ka gbẹn ọ gba. Jasija, wa kpobọ nẹ, otu ọmọ Agie, Jasija. Jasija, ọre, koyọ o, koyọ vbe erha mwẹ. Cynthia Osaro, otu ọmọ Agie ọgbẹ, ẹfe wẹ do. Otu ọmọ Agie. Okay, ẹfe wẹ do, erhan din ghi emwi. Bẹn ne I ya ni kha o, ẹfe wẹ do. Okay, otu ọmọ Agie. Otu ọmọ, eyọ nọ wẹ ẹfe wẹ do. Okay, iran ni gbe, iran wa bun, ọ ye ọrhọ kpa ma gbe, aso, akpobọ ni iran. Wa gie tuabọ yọ o. Ọ gia tobọ yọ, ne okiekie ya. Ẹhẹn, a rre. Osa ọ yọ ọmọ rre. Osa ọ yọ ọmọ rre. Ẹhẹn, u do hẹn vbe ya ta hẹ. Osa ọ yọ ọmọ rre. Osa yọ ọmọ rre, Osa yọ ọmọ rre. Vbene erha nọkhua ya ta, mẹ ya ta. Osa ọ yọ ọmọ rre. Eviọ nọ, Osa ọ rhie ọmọ gie ọmwa. Vbe a ya khare? Kẹ ọmọ, ẹ i re ẹtian ya miẹn, ẹ i re iwegbe ya miẹn, ẹ i re ẹbo, Osanobua ọ rhie ẹre ke ivbi rre. Vbene a ya biẹ ọmọ ne ọ kẹ okhuo rẹn egbe do biẹ ọmọ, u na rẹn yeye, u rhie ọghọ ne Osa. Rhunmwuda iwinwin ne ọ rre uwu evba, oro ne ọ rre uwu evba ọkọnkọn gbe. Wẹ i ghẹ re wẹ hi, I ya biẹ ọmọ. Ewu! Ke egbe okpia ke egbe okhuo na rre kugbe, ọ do khian ọmọ. Ii, Osa na kpama. Ọ wegbe gbe o, ọ dinmwi gbe o. Osa ọ yọ ọmọ rre. A miẹn ọmwa ne ọ rhie ukhunmwu ọmọ ne ọmwa, a miẹn ọmwa ne ọ rhie evbare ne ọmwa, vberriọ vberriọ. Ẹhẹn, eni a ye ni do yọ, a ye ni koko ọmọ ni. Sokpan vbene ọmọ ya ke ivbi rre ne ọ na do ghọ ọmwa, Osanobua rhie ẹre rre. Osa ọmọ rre ne ọ rre urhi Ẹdo, ne ọ kpẹ giọn, ẹhẹn, irẹn kpẹ giọn, irẹn tue ẹfe wẹ do, ẹfe wẹ do wa lu uhunmwu otagbọn ya, ẹfe wẹ do, eo, ẹfe wẹ do, irẹn vbe gbe wẹ ọmọ do, ẹfe wẹ do, ẹhẹn, iwinna eva ne ọ wu ghan nọ, ẹfe wẹ do. Ẹfe wẹ do, ẹfe wẹ do, emwa eso do wa ye gie ọmwa nọ mwẹ moto na. Eso i tie uyọba, tie oyẹbo, a i vbe tie rakparakpa ne ogioyi, ẹfe wẹ do, sokpan ọkpa ghi nọ, wẹ vbe na erhunmwu ne unu odẹ ne ọ mwẹ moto lae. A deghẹ ọ rhiarria o, a deghẹ ọ rhia o. Ọmwa ghẹ kpokpo egbe, ọmwa ghẹ kpokpo egbe, ọ ghẹ kpokpo egbe ovbi agbọn. Eo, ọ rhie Osa ọmọ rre, ne ọ rhie ẹfe wẹ do, ẹhẹn, na rhie wẹ ọmọ do, eo, gha sẹ uwa ghe ovbi iye mwẹ, wẹ ọmọ do, a wẹ owa do, wẹ ọmọ do, a wẹ igho do, wẹ ọmọ do. Eo, emwi ne ọ ye ewu ewu, wa gie ima rhie, wa gie ima lu ifuan ọkpa ne a ya uhunmwu hi ba mwẹ. Osa yọ ọmọ rre ne ovbi Ẹdo. Ọ do vbe wa uhunmwu hi ifuan ọkpa. Ọ wẹ so, Osanobua ne ọ rhie orhiọn ye ẹrinmwi ọfumwegbe o. He said, may God grant Osayomore perfect rest in peace in eternity. Amen. We just observe 1 minute on behalf of late Osayomore. Ma yan, ọ gie otu iran mẹ o, ọ gie otu ẹgbọ ẹre mẹ o, kevbe ẹre ke mọ ka mwẹ. Ukpọmwa ẹre ọ wiẹ do vba ni. Ẹhẹn. Going, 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 gone. Ọgọ o. Osa ọ yọ ọmọ rre, ma miẹn. Osa ọ yọ ọmọ rre. Ma miẹn vbene wa ta, vbene wa gbọn. O si a, ọ yi ọ, mi ọ rri e. Osa yọ ọmọ rre, a i gbe. Ẹtiosa, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Andrew Amato, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Friday Ọmọragbe, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Jasi Jazz, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Ee, Gladys, ọna yi ne ọ bokhian o, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Nabulele, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Elizabeth Gbọgọdọ, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Constance Eyawo, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Ẹfe wẹ do, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Cynthia Osarọ, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. To ọmọ ọgbẹ, Osa ọ yọ ọmọ rre ọgbẹ. Ẹhẹn. Iran hia wa gbe, rhunmwuda ovbi Ẹdo, ẹ uwa hia na wa họn ẹn. Ẹhẹn, a miẹn kẹ ne ọ ma na rẹn do. May his soul rest in peace. Amen. Wa hia kpe obọ nẹ ivbi Ẹdo hia o. Wẹ ya kpe obọ ne Osa ọmọ rre. Ọ wẹ egbe ọre do, iran wẹ ne egbe ẹre wa khama mẹ iran ma gie otu iran o. Ẹhẹn, iran miẹn ya o. Isẹ, ne ọ wo ne iran ghi vbe iran o. Isẹ. Eha na ma he ta o. Ota ọmọ rre, otu ọmọ a gie, Osa ọ ye ọmọ rre, a sobọ ye egbe. A sobọ ye egbe. A sobọ ye egbe. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ogie Isọba. Ogie Isọba. Vbene wa ta ni nọ. Ogie Isọba. Eni Ẹdo ni vbe khian, ẹ wa nọ o. Ogie Isọba. Vbe otọ Ẹdo, a miẹn ogie, oghe nọ a. Ẹhẹn, a vbe miẹn ọba, oghe nọ a. Ẹhẹn. Otọ Ẹdo, ọba ọ mu egie nọ mwa. Ẹhẹn, ẹguae, ọ na ya tuẹ yi ọba. Ọba mu egie nọ mwa. Ọba ne ọ mu egie nọ mwa, irẹn gue, ọ na mu egie nọ mwa. Ẹhẹn. Ọ na mu egie na, irẹn sẹ ọba ne ọ mu egie nọ mwa. Ma miẹn, oghe dia nọ, ọba ni a rhie ọghọ na, a da gie rhunmwuda irẹn mu egie nọ mwa. Ẹ na mwa ne ọ mu egie na, irẹn do sẹ ọba, ẹ o. Ogie Isọba. Ohan, ẹhẹn. Ogie Isọba. Goyin, ẹhẹn. Goyin eva. Goyin eha. Goyin enẹ. Goyin isẹn. Oho! Goyin isẹn. Goyin, goyin eha. Goyin, goyin, gọ. Ogie Isọba. Ta mo. Ogie Isọba. Ogie Isọba. U ma rhie eyi na yọ, ọ ma gba. Ogie Isọba. O G I E I S Ọ B A. Ogie Isọba. O G I E I, O G I E, O G I E I S Ọ B A. Ogie Isọba. A gha gbẹse, a gha gbẹse ko. Ọ gia ghi iran ne ọ gbẹn so. Andre Amato, Ogie Isọba, ọgbẹ. Ọmọ agbọn, Ogie Isọba, ọmọ agbọn. Ma rhie eyi ne ukpogieva yọ, ọna, ọna. Ogie, u ma rhie ọna yọ do a Ogie Isọba, ẹ wẹ i gbẹn vberriọ, a? Ẹhẹn, u ghẹ so. Ogie Isọba, ọni ọmọ agbọn. Etiosa, Ogie Isọba, ọgbẹ. Ẹfẹwẹdo, Ogie Isọba, ọgbẹ. Nabulele, Ogie Isọba, ọgbẹ. Ọna ghi nọ, Ogie Isọba, ọgbẹ. A hiẹ Blessing, a hiẹ ọbokhian o. Ogie Isọba, ọgbẹ. Jasija, Ogie Isọba, ọgbẹ. Elizabeth, Ogie Isọba, ọgbẹ. Usayawe, Ogie Isọba, ọgbẹ. Adoghi, Ogie Isọba, ọgbẹ. Usarọ, Ogie Isọba, Usarọ, u rhie iyi na, ma mẹ iyi na ẹrọ, u ma rhie yọ. Ogie I, u ma rhie ọrriọ, Ogie Isọba. Abẹ, u do gbe gbẹn so. Iye do wa rẹn na, rhunmwuda na ọghe ọba, iran na rẹn sẹ vbe. Wa gbe obọ ni vbiẹ do. Okpeni nọ o. Okpeni nọ. Ogie Isọba. Ọmọ Isẹra, ọ Isẹra, ọghọ yọ nọ. Ẹhẹn, ne Isẹ egbe. Ota ọmọ ọmwa. Vbene baba nọkhua ya ta, ẹmwẹ ya ta na o. Ota ọmọ ọmwa. Ẹ ni ma gbẹn vbe sukọ kpere ota ọmọ ọmwa, ota ọmọ ọmwa o. Ota ọmọ ọmwa. Ko. Ota ọmọ ọmwa. Kabọ da ẹhọ so, wẹ kiri gbọn. Ota ọmọ ọmwa. Ee! Ota ọmọ ọmwa. Esu ẹtin, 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 vbene I ya ta ẹre. Ota ọmọ ọmwa. Erriọ erha nọkhua ya ta o, vbe ẹvbo uwu enisi. Oko. Ota ọmọ ọmwa. U ma ka bọda ẹre, ẹ gha keghi gbọn o. Ota ọma ọmwa. Ota ọma ọmwa. Ota ọma ọmwa. Ẹko khian o, goi owo, ota ọma ọmwa. Eni wa rre owa, do wa hẹn vbene a ta ẹre na. Wa vbe rhie obọ rriọ, ota ọma ọmwa. Goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi goi, goi goi, goi gọ. Ah! Etiti ma, ọma emwi ne ọ gha mama ẹre vbe ẹvbo uwu ẹkpo rriọ. E baba ni ọ, Benson Yawale. Ọ rhie emwi ne ọ na gbọn vbe ẹghẹ edanmwẹ. Ọ ghẹ yo ghẹ nọ. Ọ na ghe vbene ima ya gbọn ẹre. A ma he gbẹn fo, ọ wẹ, ifi ne ọ gbe emwi ọkpa kun nẹ. Ifi ne ọ gbe emwi ọkpa kun nẹ o. Ah! Ọ wẹ na miẹn ebe, ọ gha miẹn ọmwa ebe, a miẹn ọmwa ebe yẹn, wa sẹ ifi ne ọ gbe emwi ọkpa kun nẹ. Udu, ọ wa ta udu ima ye wẹ fi. Rhunmwuda ọba gbe ẹko rriọ, ọ gha gha vbe ẹghẹ ne ima ya ru ye school. Ota ọma ọmwa, ọre, tama mo. Going, going, gone. O T A ọ, M A ọ, V A ni. O T A ọ, M A ọ, V A ni. Ota ọma ọmwa. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ota ọma ọmwa. Ẹ dia ghi wa nọ gbe. Ah! Ọ khẹke ne eni wan ni rre owa, wa do a mu igho ye emwi ne ima ru na o. A do a mu igho yọ, rhunmwuda emwa ne ọ wa rẹn emwi, vbene ọ khẹke na rẹn emwi, a vbe a yi igho nian. Oghe na. Ẹhẹn. A gia ghi ma nọ gbe, ota ọma ọmwa. Andrea Mato, ota ma ọmwa, ẹ o, ọ ma de fiọ. Ota ma ọmwa, ẹ ne ima gbẹn vbe sukuru ni. Na bulele, ota ma ọmwa, ẹ o, vbene ima wa ta vbe sukuru, ẹ ni khin o. Ọ ma gbọn, ota ma ọmwa, erha ima vbe ta vbe sukuru. Ẹtiosa TV, ota ma ọmwa, ọ ma de fiọ. Ẹfe wẹ do, ota ọma ọmwa, o, ọ ye emwi ọkpa ya ba ku. Ọna ghi nọ, ota ma ọmwa, o, Jazzy Jazz, ọ khian kua. Jazzy Jazz, ọ te gbọn nẹ o, ọ khian kua. Jazzy Jazz, eri wẹ gbe. Osayawe, ota ma ọmwa, o, Elizabeth, ota ọma ọmwa, o, ọ te ya vbọ. Adoghe, ota ọma ọmwa, ọ ya. Blessing Ahiẹ, ota ọma, eu, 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 ma mu ọmwa, o, ha, ọ wẹ kiri gbọn wa te họn, ọ ye tu kiri gbọn. Osaro, Cynthia, ota ma ọmwa, o, kẹkẹrẹ, kẹkẹrẹ. Jazzy Jazz, ota ọma ọmwa. Ọgbẹ o, ota ọma ọmwa. Jazzy Jazz, ọgbẹ, wa kpo obọ nẹ. O, Osayawe, ota ọma ọmwa. Ọgbẹ, eyan eva gbe o. Ota ọma ọmwa. Eyan ẹre ra nọkhọ, ra nọkhọ ya ta. Ota ma mwa, ota ọ ma ọmwa. Ai baba nọkhua, iran wa tie ni. Ẹko i wa vuọn. Ẹko i wa vuọn wẹ. Ota ọ ma ọmwa. Ọ ya kpe obọ ne iran eva ne ugbẹ. A rhun eva gbe. Uwa ma ovbi Ẹdo. Ota ọ ma ọmwa. Ọ ma ọmwa, ọnii ọ ma ọmwa sẹ owiẹ ma ọmwa. Okay. Ọ vbe rre o. Osamuyi mẹ. Ọna i lọghọ. Osamuyi mẹ. Ẹzẹzẹ lọghọ kiekie. Osamuyi mẹ. Oh, Jazzy Jazz, ọ wẹ ne irẹn gbẹn ban. Oh, okay, Jazzy Jazz. Ọ wẹ ne irẹn gbẹn ban, ọ wẹ te ya dọlọ ye. Ọ ka gbẹn ne ọ ma gba. Ọ do yọ ni dọlọ ye. Very good. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Osamuyi mẹ. Osamuyi mẹ. Going, ẹhẹn, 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 ẹhẹn. A vbe mu ẹghẹ rria vbe na. Going, eva, eva. Going, eha, eha. Ẹhẹn. Going, enẹ, enẹ. Ẹhẹn. Going, isẹn. Ẹhẹn. Cool. Going, ehan. Going, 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 go. Tell me, everybody. Tell me, tell me. Osamuyi mẹ. I mean, ẹ dẹ lọghọ. O S A M U Y I M N. Osamuyi mẹ. Dẹghẹ. Ẹhẹn, ọ ma khẹke ne ọ lọghọ yeye. Ẹhẹn, a gia ghe emwa ne ọ gbe. Andrea Mato, Osamuyi mẹ, ọgbẹe, Etiosa, Osamuyi mẹ, ọgbẹe, Ọgbọgọdọ, Osamuyi mẹ, ọgbẹe, ọmọ ọgbẹe. Ọ wẹ Jazzy Jazz, ọ wẹ he just dey his own na expo. Yẹn tobọ ẹre ta nẹ o, ọmwa itohan. Yẹn tobọ ẹre ta ban, wẹ te irẹn ya correction nọ. Ẹhẹn. Ọmọ agbọn, Osamuyi mẹ ọgbẹe, a hiẹ, Osamuyi mẹ ọgbẹe. Ọna ghi nọ, Osamuyi mẹ ọgbẹe. Na bulele, ugbẹe. Osa ya wi, Osamuyi, ugbẹe. Jazzy Jazz, Osamuyi mẹ ugbẹe. Ọmọ ugbẹe, Osamuyi mẹ ugbẹe. Ẹfe wẹ do, Osamuyi mẹ o, ẹfe wẹ do, iran hia wa rẹn. Obọ wa, obọ ni vbiẹ do. Iran hia wa rẹn again. O, vbiẹ do hia wa rẹn o. Ẹhẹn, eha ma vbe ta na. Ọnii eha, a ko bu ẹre na. Ogie Isọba. Ogie Isọba. Ota ọ ma ọmwa, Osamuyi mẹ. Ọ gia tọ abọ yọ o, ẹgugu khian o, ẹgugu khian. Ne sẹ egbe. He! Osa ọmwẹ iyobọ. Osa ọmwẹ iyobọ. Osa ọmwẹ iyobọ. Eni Ẹdo ni khian, ẹ wa nọ. Ba iyọ ni kha, Osa ọmwẹ iyobọ. Uwẹ, vbe agbọn na, a miẹn ọmwa ne gualọ iyobọ. Iyobọ ne a ye sukuu, iyobọ ne a ya mu ugbo, iyobọ ne a ya bọ owa, iyobọ ne a ya fe. Da di iyobọ, da di iyobọ, a miẹn ne ọ rhie ne ọmwa, a miẹn ne ọtiọnmwa rhie ne ọmwa, a miẹn ne erha ọmwa rhie ne ọmwa, a miẹn ne iye ọmwa rhie ne ọmwa. A ghe do ghe hia yo ghe hia rre, ọ do miẹn wẹẹ, iyobọ ne ọ i sẹ vbe agbọn na, obọ Osanobua ọ kere. A vbe nọ obọ Osa ne ghẹ rhie ne ọmwa. Osa yọn yan iyobọ. Osa ọmwẹ iyobọ. Ekhue vbe mu ọmwa vbe a nọ Osanobua, ọ ghẹ, ọ gha igba ogia nọ ẹvbo ẹdẹ, a vbe nọ rẹn, ẹ vbe wẹ kpa odẹ ne ka vbe nọ rẹn odẹ. Ẹ o, egbe ima ẹ vbe wu Osanobua. Ẹhẹn. Rhunmwuda yọ yan emwi hia fẹ. Osa ọmwẹ iyobọ. Osa ọ mwẹ iyobọ. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹ, going gone. Tama. Osa ọ mwẹ iyobọ, ma miẹn, O C A ọ, V N E, I Y O B Ọ, Osa ọ mwẹ iyobọ. Dẹghẹ, a i gbe ẹre, Andrea Mato, Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọ gbe o! Blessing Ahiẹ, Osa ọ mwẹ, ọmọ o, ma de fiọ. Etiosa TV, Osa ọ mwẹ rhie iyobọ, eo, ọ na rhie aro yọ, eo, a rhie aro ye emwa na, mwẹ iyobọ. Ẹhẹn, ye evba ni bako. Nancy Udensi, ọbokhian o, Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọ gbe, ọmọ agbọn, Osa ọ mwẹ iyobọ, eo, ye kere bako. Mwẹ, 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 ghẹ, mi, mi, M W, mi, vi, Osa ọ mwẹ, eo, Osa ọ mwẹ iyobọ. Osa ọ mwẹ, mwẹ, M W. Ọ dẹghẹ, ọmọ agbọn. Yẹn ibo yo. Ẹhẹn. Everywhere do. Osa mwẹ iyobọ obiako. Ghẹ, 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 ghẹ. Biako na. Everywhere do. Ko san sa ya we. Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọ gbe. Glasi ọdanghi nọ. Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọ gbe. Gbọgọdọ. Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọ gbe. Adoghe. Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọ gbe. Jasi Jazz, Osa ọ fẹn iyobọ, ba ghe ke una bako. Jasi Jazz. Mwẹ, mwẹ, M W, mwẹ, mwẹ. Blessing Ahiẹ, Osa ọ mwẹ iyobọ, eo, mi ma wẹ ne u ta ma, e wi, mi, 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 Osa ọ mwẹ iyobọ. Samuta, Osa ọ mwẹ iyobọ, eo, ma vbe rhie i nọ wẹ, ọ, iyobọ. Eo, Solomon Ademudia, ọbokhian o, ọbokhian ma wa tẹmwẹ ẹmwẹ ẹdẹsi. Ọbokhian wa tọ, ọbokhian. Nancy Udensi, igbe, ọ wẹ igbe, okay. Cynthia Osaro, Osa ọ mwẹ iyobọ. Eo, mẹ ni ọ ma gba se, M W, M W, ọ emwi, mi, mi, Osa ọ mwẹ iyobọ, Osaro, do dẹghẹ. Nancy Udensi, eyo, ọbokhian o, Nancy Udensi. Idemudia, Osa mwẹ iyobọ, okay, Idemudia ghẹ. Osa ọ, vbene baba rẹ ya ta. Osa ọ mwẹ iyobọ. Ẹhẹn, Osa mwẹ iyobọ. Ẹmwẹ, ọnii vbe ẹmwẹ ọghan ni wa khian Osa mwẹ iyobọ. Osa ọ mwẹ iyobọ. Vbene baba rẹ ya ta, erriọ nọ, O C A ọ vbe iran ni, I Y O B Ọ. Osa ọ mwẹ iyobọ. Ọkpobọ dian nọ gbe o. Ẹhẹn. Ọ vbe de o. Ẹgiẹgiẹ. Osa ru mwẹ ẹse, ẹhẹn. Eni na wa kpọ vbe hia. Osa ru mwẹ ẹse. Ẹhẹn, a gualọ igho, ẹgbẹn so ọlọghọ, ọ sobọ, ọ kpọghọ zọghọ. Eni wẹ giẹgiẹ wẹ, Osa ru mwẹ ẹse, Osa ru mwẹ ẹse. Wa biẹ ọmọ, Osa ru mwẹ ẹse. Wa bọ owa, Osa ru mwẹ ẹse. Ẹhẹn, a ye ni kha wẹ Osa ba rhie iyobọ ne ọmwa, ne a na sẹtin ruẹ. Ẹhẹn. A ma wẹ, Osa ọkpa, ọ ru mwẹ ẹse o. Ima wa ta wẹ Osa, ọ ru mwẹ ẹse, ọ ru wẹ ẹse. Ẹhẹn. U ghẹ vberriọ, Osa ru mwẹ ẹse. Osa ru mwẹ ẹse. Osa ru mwẹ ẹse o. Osa ru mwẹ ẹse o. Osa ru mwẹ ẹse, going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going gone. Tama, tama. Osa ru mwẹ ẹse ghẹ o. Osa ru mwẹ ẹse. O C A V U V N C A. Osa ru mwẹ ẹse. Woo! Amẹ a nọ ma gbọ na. Everywhere do, Osa ru mwẹ ẹse ọgbẹe. Adoghe, Osa ru mwẹ ẹse ọgbẹe. Demudia, Osa ru mwẹ ẹse ọgbẹe. Gladys, Osa ru mwẹ ẹse ọgbẹe. Nabulele, Osa ru, Nabulele, ma miẹn u khiri gbọn, wẹ wa khiri gbọn. Ru, ru, ru. Ẹhẹn, u ma rhie aro ye evba. Osa ru mwẹ ẹse. Ọ ma gbọn, Osa ru mwẹ ẹse ugbẹe. Osa ya wẹ, Osa ru mwẹ ẹse ugbẹe. That's Jah, Osa ru mwẹ ẹse, erriọ nọ ugbẹe. Ọgbọghọdọ, Osa ru mwẹ ẹse, ọ ru mwẹ ẹse, ọ na vbe rhie ẹ ni ye evba. Ọ do rhie ẹ vbe do ba ẹre, Osa ru mwẹ ẹse, ọ tan gbe vberriọ. Osa ru mwẹ ẹse, Osa ru mwẹ ẹse, zẹ vbene ọ tan gbe vberriọ. Osa ru mwẹ ẹse. Itohan, Osa ru mwẹ ẹse, the same thing. Ọ ma ni na tie, ne baba nọkhua tie vberriọ. Osa ru mwẹ ẹse, Osa ru mwẹ ẹse. Baba nọkhua ta, Osa ru mwẹ ẹse. Erriọ nọ, Osa ru mwẹ ẹse. Dẹghẹ, wa fobọ ne iran ne ọ gbe ẹre. Ọ wa ma o. Ikpogia. Osa ro gie agbọn. Osa ro gie agbọn. Vbene a ya ta ẹre, a wẹ ro gie agbọn. Ẹ ya fi ẹvbo rriẹ. Osa ro gie agbọn. Osa ro gie agbọn. Ẹ fian ba ẹre o. Osa ro gie agbọn o. Ee, o. Osa ro gie agbọn o. A ya khae. Osanobua ne ọ rre ẹkete ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Iran ogie ọghe uhunmwu ota agbọn ya fẹfẹfẹ. Ẹhẹn. Dada vbe ọmọ gie o. Dada vbe ọmọ gie. Ẹdo ọmọ gie ẹre. Ma tie ọba. Otẹgbe odẹ rẹn mwẹ ogie iran na tie obi. Rriọ ne otẹ Yoruba, rriọ ne otẹ ẹvbo ebo, UK, rriọ ne Japan. Ẹhẹn, sokpan agbọn hia fẹfẹfẹ, uhunmwu ota agbọn hia vbe rọ kọsẹ kọsẹ. Osanobua wa ogie, ọ gha agbọn hia, uhunmwu ota agbọn. Ẹhẹn, a ya kha o. Osa ogie agbọn. Gọye owo, gọye eva, gọye eha. He? Osa ogie agbọn, gọye enẹ, gọye isẹn, gọye gọn. Osa ogie agbọn. O S A R O G I A G B N. Osa ogie agbọn. Ọ miẹn. Osa ogie agbọn. Bẹghe, ọ wa de fiọ. Ọ wa de fiọ. A i gbe ẹre. Andrea Mato, Osa ogie agbọn. Ọ gbe ẹre. Ah! Okpia. Solomon Demudia, Osa ogie agbọn. Ọ gbe ẹre. Ọmọ agbọn. Osa, Osa ro, ro, ro. Osa ro, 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 ro. Ọ ma ni ya ro ni ye evba. Osa re, ọ re, ma miẹn. Osa re ogie agbọn. Osa ro ogie agbọn. Ọmọ agbọn rhie ba ẹre o. A i rre evbare. Etiosa TV. Osa ro ogie agbọn. Ẹmwata nọ o, Osa ogie ọghe agbọn. Sokpan ma ta vbene avbe baba ya ta, Osa ogie agbọn. Avbe baba ya ta, a ye vbe ihuan, Osa ogie agbọn. Ee o, Osa ogie agbọn o, ee. Ee, Osa ogie agbọn o, ee. Efiwẹdo, Osa gie agbọn ẹ o, ma gba. Efiwẹdo ghẹ o, ghẹ. Ọgbọghọdọ, Osa ogie agbọn, gbe. Ahiẹ, Osa ogie agbọn, gbe. Ọna ghi nọ, Osa o, orhie aro ma rhie aro yọ ghẹ, ghẹ, ghẹ. Osa ro, ro, Osa ro. Ẹhẹn, back wa. Osa ya wẹ, Osa ogie agbọn, gbe. Udensi, Osa o, ma rhie aro yọ. Ghẹ, Osa ro, ro, Osa e, o. Ẹhẹn. Ọmọ ọgbẹ, ọ lakua. Enabulele, Osa ogie agbọn. Erriọ vbe ka ta ban ghẹ, ọ rhunmwuda ọkpa ka vbe ta vberriọ ban. Osa ogie ọghe agbọn, erriọ nọ. Sokpan ma tie vbene a i ta vberriọ, Osa ogie agbọn. Ẹhẹn. Jazzy Jazz, Osa ogie, gie, Jazzy Jazz, yọ na khin, ẹ i ji eso, ogie agbọn, ẹ ogie agbọn, ogie, ogie agbọn, dẹghẹ, Jazzy Jazz. Okay. Cynthia, Osaroghia, ẹhẹn, ọkpa wa vbe just ọkpa wa. Ẹ o ghia agbọn, ẹ o ghia, gie, gie, Osaroghia agbọn, Osaroghia agbọn. A ma do, a da ma wo ya ma. A da ma to, ọ wo ya ma o. Osa mwẹ iyobọ, Osa ru mwẹ ẹse, Osaroghia agbọn. Eha na ma ẹgbẹn o, ọ na deba eha na ka gbọn, ọnii ẹre, o, oko, ẹgogo a to, ọ ye ka ya gbọn yi, o, ọ giagiẹgiẹ o, ẹhẹn. Osa kpe mwẹ okan, Osa kpe mwẹ okan. Osa kpe mwẹ okan. Ẹhẹn. U miẹn vbe ya ta ẹre na. Osa kpe mwẹ okan. Bọghe vbe ya ta ẹre. Osa kpe mwẹ okan. Vbene wa ta ni wa nọ. Ẹ fian ba ẹre, ẹ rhie ẹre vbọ. Osa kpe mwẹ okan. Imẹ wa ta fo, ẹ i lọghọ vberriọ. Osa kpe mwẹ okan, ba ya kha. Emwi eso gha lọghọ gbẹn so, obọ ẹgba ẹre, a ye igho khuẹ ru, ọ ma gba, a ye iran ọmwa khuẹ ru, ọ ma miẹn, a ye ẹtin ruẹ ru, ọ ma sobọ. Ẹhẹn. Ọ gha wa kpẹ kherhe, Osa ma wa ruẹ, emwi ne iran wa do de fiọ, wẹ rẹn vbene ya de fiọ hẹ, ma miẹn. Ẹhẹn, de ọmọ nọ o, ọmọ ọmwa gualọ. Wa ghe, ọ ghe okhuo ni wa hanmwa wa biẹ. I, Osa i kpọ ọmwa kan. Okan te rrọọ nẹ wẹ a ma biẹ, eso tie agan, eso tie yẹvbu, eso tie ovbi ada, oghughan ghughan. Osa bẹghe iru ọmwa ni na biẹ, ọnii Osa bọ kpọ ọmwa ni okan, okan, ne agbọn te ya gbe ọfọ guọre, ne agbọn te ya giẹ, kuẹ, kuẹ, kuẹ. Giẹ, kuẹ, kuẹ, kuẹ. Agbọn ne Osanobua iran ya gie ọmwa vbe. Osa kpa gie ọmwa ne ọ na fu egbe. Osa kpe mwẹ okan, ne ọ ya fẹ Osa ba kpe okan, yan rẹn, ẹmwẹ ne I ta na. Mẹ vbe rre ne usun, Osa kpa kpe okan. Osa kpe mwẹ okan. Going, going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Tama mu. Osa kpe mwẹ okan. O C A K E V N O K A N. Osa kpe mwẹ okan. Amiẹn. Saba kpọ ọmwa kan. Ẹdẹgbọn hia fẹ wẹ ya kpọ ọmwa kan. A gha gbe ẹre. Na si wẹ ka gbọn. Osa kpe mwẹ okan. Ọ gbe ẹre. He, ọ gbe ẹre. Friday. Osa kpe mwẹ okan. Ọ gbe ẹre. Oko. Andrea Mato. Osa kpe mwẹ okan. Ọ gbe ẹre. Ẹfe wẹ do. Osa gbe mwẹ, Osa kpe mwẹ ma kha, ẹ gbe mwẹ, ẹ gbe mwẹ. Ẹtin Osa TV, Osa kpe mwẹ okan, ọ gbe ẹre. Idomudia, Osa gbe mwẹ, ọ kpe, ọ kpe. Idomudia dẹghẹ, ọ kpe. O si ya kpi, kpi. Ẹ gbe mwẹ, ẹhẹn. Gbọdọ, Osa kpe mwẹ okan, ọ gbe ẹre. Ọna ghi nọ, Osa gbe, ọ gbe, ọ kpe. Idambulele, Osa kpe mwẹ okan, ọ gbe ẹre. Ayi nọ, Jasi Jazz, Osa gbe mwẹ, Jasi Jazz, ẹ tọ gbe mwẹ, ọ kpe, ọ kpe. Constance Ayawe, Osa kpe mwẹ okan, ọ gbe ẹre. Ọmọ ogbẹ, Osa kpe mwẹ okan, ọ gbe ẹre. Ahiẹ, Osa gbe, Osa gbe, Osa kpe, ki, pi, ki, pi, ọ de kpe, kpi, kpi, Osa kpe mwẹ okan, o si ya kpi emwi, ọni, o ki iran ni. Evba ni gbe wa kpobọ nian. Ho! Ẹghẹ khian o. Osa ọ yọ ọmwa obọ. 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 Osa yọ ọmwa obọ. Baba nọkhua ta wẹ ọghe ọmatan, ọ wa tan Osa yọ ọmwa obọ. Osa ọ yọ ọmwa obọ. Osa ọ yọ ọmwa obọ. Osa yọ ọmwa obọ. Osa yọ ọmwa obọ. Osa yọ ọmwa obọ. Gọyin owo, gọyin eva, gọyin eha, gọyin enẹ, gọyin isẹn, gọyin gọyin gọ. Osa ọ yọ ọmwa obọ. O si a, ọ, yi ọ, vbi a ni, o bi ọ. Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ọ rhiẹnrhiẹn ẹgbẹ ọ yi vbe wọn, oko vbe. Osa yọ ọmwa obọ, oko. Aigbe. Aigbe. Andrea Mato, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ọgbe! Ọgbe o! Tambele, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ọgbe! Ẹtiosa, Osa ọ yọ ọmwa obọ, o, mami, o, mami, o, obọ, obọ. Ọmwa obọ, ọmwa obọ, wẹ gbẹn, ọmwa obọ, ọmwa obọ, ọmwa obọ. Ẹhẹn, Ẹtiosa. Ọna ghi nọ, Osa ọ yọ ọmwa obọ, ọgbe! Gbọgọdọ, Osa ọ yọ ọmwa obọ, ọgbe! Demudia, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ọ na wẹ ọ yi, ọ yi ọmwa, ẹ o, ọ yẹ, ọ yẹ ọmwa, ọ yi ọmwa, ọ yi ọmwa, ẹ tọ yẹ, ọ yọ, ọ yọ ọmwa obọ. Wẹ rhie, na rhie iyi ba emwa na. Yẹn vbe yi. Ẹ gi iran dẹ dikẹ. U na rhie iyi yọ, iyi rre evba ni. Osa yọ ọmwa obọ. Ọni Solomon. Jasi Jas, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ọgbe! Ọmọ agbọn, Osa ọ yọ ọmwa obọ. O rre evba. Ọmọ agbọn, o na vbo, ọ yọ ọmwa obọ. Ẹhẹn, ọ yọ ọmwa obọ. Ọmwa obọ, ọmwa obọ. Nancy, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ọgbe! Terry Eghareva, ọbokhian o. Ebound, koyọ. Osa yọ ọmwa obọ, ẹ o, ẹ o. Ghẹ o ba. Aro na rhie ye eni, na rhie aro yọ vbe a gbọn fo nẹ, ẹ ọghẹ do, ẹ ọghẹ do, ẹ ọghẹ ebo ni. Osa yọ ọmwa obọ, Eghareva ghẹ o. Osa ya wẹ, Osa ọ yọ ọmwa obọ, ọgbe! Itohan, Osa ọ yọ ọmwa obọ, ọgbe! Efewẹdo, Osa ọ yọ ọmwa obọ, ọgbe! Cynthia, Osa ọ yọ ọmwa obọ, ọgbe! Ha! Osa, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Ko, akpobọ ni vbiẹ do. Ọ ma o. Ama, Osa ọ yọ ọmwa obọ. Osa gbe mwẹ orhue. Osa gbe mwẹ orhue. Oko. Osa gbe mwẹ orhue. Vbene I ya tae, vbene baba nọkhua ya tae, iro na gbọn, ẹ fi ẹkan wan. Osa gbe mwẹ orhue. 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 Ko. Ko mwẹ. Osa gbe mwẹ orhue, vbe a ya kha. Vbe a ya kha. Na miẹn Ẹdo, ma gualọ emwi, emwi na lọghọ. Ẹhẹn, a zẹ igho yọ, a i zẹ ẹse yọ, a i wẹ, ugbẹn so, a ma ye miẹn. Wẹ, Osanobua ẹre ọ wẹ guẹghẹ vbene ọmọ ye, vbene ẹfe ye. Ọ wa wẹ guẹghẹ. Osanobua wa wẹ guẹghẹ. Ọ wa wẹ ma ya fẹ aro gbo. A wa mu ọkpọ orhue, ọkpan ọghe orhue. Ọ wa mu ọkpan orhue, orhue. Ọ wa mu, a wa guọe, a wa sa amẹ yọ, a wa fuẹn, a wa fuẹn, a wa mu lele ẹvbo khian. Ọmwa kọmwa ne ọ rhirhi miẹn, a wẹ ne ọ gu ima ghọghọ, Ọ gbobọ ye orhu ni, ọ ya ra. Ọ vbe gbobọ ye orhu ni, ọ ya ra. Ọ vbe gbobọ ye, wẹ tobọ uwẹ ne ọ mu ẹtin, wẹ ya gbobọ ya ra. Ọnii Osa gbe ọmwa rhue. Osanobua ye emwi ne ọ te dọmwa na wẹ dọmwa. Osa gbe mwẹ orhue. Ha, orhue. Orhue yi khọ, na gbe nọ si ọmwa o. Orhue yi khọ, na gbe nọ si ọmwa. Orhue yi khọ, na gbe nọ si ọmwa o. Orhue yi khọ. Ẹhẹn, Osa gbe mwẹ orhue. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gone. Tọmwọ. Goyin, goyin, gone. Ẹ o, tọmwọ. Osa gbe mwẹ orhue. Osa gbe mwẹ orhue. O S A gbe E vbe N O R U E. Orhue, orhue. Osa gbe mwẹ orhue. Osanobua gbe ma ya rhue o. Isẹ. O! Eni vbe sọ ni, sọ ni. Osa gbe mwẹ orhue. Ọ vbe ru mẹ vberriọ, ọ na gele gbe mwẹ orhue. Andrea Amato. Osa gbe mwẹ orhue. Ọgbe. Ai, okpia. Demudia. Osa gbe mwẹ orhue, orhue, rhi, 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 rhi. Aro H, ọ re rhi. U ma rhie H vbe aghọdọ, Osa gbe mwẹ orhue, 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 orhue. Emwi ne ọ fua ni na ya ba ni, ọnii orhue. Okay. Ọna ghi nọ, Osa gbe mwẹ orhue, o ma gba fo ghẹ, ghẹ ẹse. Na si udẹsi. Osa gbe mwẹ orhue o, aro H, aro H a gualọ vbe o. Ọ ma gbọn. Osa gbe mwẹ orhue, aro H a gualọ vbe o, a gualọ vbe o. Ọ ma gbọn. Ọmọ ogbẹ, Osa gbe mwẹ orhue, ọgbe. Tẹrriẹ gha rre evba, Osa gbe mwẹ orhue, ọgbe. Elizabeth Ọgbọdọ, Osa gbe mwẹ orhue, aro H a gualọ vbọ, orhue, rhue, rhue, ghẹ, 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 ghẹ. Aro H, Osa gbe mwẹ orhue. Etiosa, Osa gbe mwẹ orhue, ẹ o, aro H a gualọ vbọ. Blessing Aye, Osa gbe mwẹ orhue, ẹ o, aro H nọ o. Constance Ayawo, Osa gbe mwẹ orhue, aro H nọ o. Nabulele, Osa gbe mwẹ orhue, aro H a gualọ vbọ o. Cynthia Osaro, Osa gbe mwẹ orhue, ẹ o. Ẹhẹn, ne uwa dẹghẹ ẹre, ọkpẹ ni ke ta o. Ọtẹn ọmọ wa hia tan wo. Ọna rhi, rhi kẹkan na khin rhi. Ọna rhi, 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 rhi. Rhi kẹkan na, vbe rhi na, ẹyan ọkpa. Osa gbe mwẹ orhue, rhue, rhue, ẹ o. Osa gbe mwẹ orhue, rhue, rhue, orhue. Osa rhie mẹ, rhie mẹ, ẹ o. Osa rhie mẹ, Osa, ọ rhie mẹ, Osa rhie mẹ. Osa rhie, rhie mẹ, rhie, ẹ o. Osa rhie mẹ. Osa gbe mwẹ orhue, ẹ o. Osa gbe mwẹ orhue, rhue, rhue, ghẹ, ghẹ. Ẹhẹn, ne uwa dẹghẹ, aro na, ẹ i rẹn o. A mu eba rriọ, mu eba rriọ na, ọna, a mu egudi yọ, egudi yọ o. Osa gbe mwẹ orhue. Ẹhẹn, emwa ni wa vbe gbe, wa kpobọ ne iran o. Wa wẹ ẹse o. Ọ ma fo. Ọ ni kẹ va ẹkan. Ẹ va ẹkan o, ọ sẹ mẹ mwẹ. Okay. Osa kpe mwẹ kan. Osa ọmọ iyobọ. Osa gbe mwẹ orhue. Ọmọ iyobọ. Ọna ghi okiekie vba o. Wa giagiagia o. Ọ de kẹ fuẹn ihiọn. Fuẹn ihiọn. Ogie sẹ wu. Ogie sẹ wu. Ọ de kẹ fuẹn ihiọn o. Wọn na wa ma wẹ na ya wẹ. So, ọ de kẹ fuẹn ihiọn giẹgiẹ o. Ogie sẹ wu. Eni na wa ye ogie rhie mwẹ ẹghẹ nẹdẹ. Erha mwẹ a ta. Ọ wẹ ogie sẹ wu, ogie, ọ sẹ wu. Erha mwẹ. Emwa ni kẹ ma vbe oyọn ma sẹ wu. Ogie sẹ wu. Emwi na ya kha wẹ ogie nọ yan ima. Ọnii ogie ne ọ ka yan ma. Rẹn sẹ wu, rẹn ọ ka sẹ wu dọmwẹ ne agbọn hia ye egbe ta. Ọ sẹ wu ọ ye egbe ta. Ẹghẹ ne ẹdẹ, te ẹdẹ ne ọ wa kpẹ fua o. Ọmwa ya ghe sẹ wu, a miẹn igho ya sẹ wu. Ii, ogie ọkpa miẹn igho ya sẹ wu vbe ẹghẹ ne ẹdẹ. Ogie sẹ wu. Ọna, ọnii ogie ne ọ yan ma sẹ wu, ma ni kẹ vbe a vbe ne erhunmwu ma vbe do sẹ. Ogie sẹ wu. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gọ. Ẹ lọghọ. Ogie sẹ wu, ogie sẹ wu. O G I E S Ẹ W U. Ogie sẹ wu. Ẹdẹ lọghọ yeye. Ẹdẹ lọghọ. A i gbe yi. Iye Lady E, ọbokhian o, Lady E, o, u ma rre, ọbokhian, wẹ si na yere. Okay. Ẹ do mudia. Ogie sẹ wu gbe. Ẹtiosa, ogie sẹ wu gbe. Udensi, ogie sẹ wu gbe. Ọbọdọ, ogie sẹ wu gbe. Usayawe, ogie sẹ wu gbe. Ọmọ agbọn, ogie sẹ wu gbe. Lady E, ogie sẹ wu gbe. Ẹfewẹdo, ogie sẹ wu gbe. Jasija, ogie sẹ wu gbe. Obobọ. Oya ma, eva kan ikẹ o. Ẹhẹn, ọmwa na, ọ te ka rre emwa wu, mẹ ma yi rre dẹ, ọ ma ma miẹn ogbe ọkiọkpa na miẹn sẹ. Ota ne iyẹn uwa. Ota ne iyẹn uwa. Ota ne iyẹn uwa. Ota ne iyẹn uwa. Vbene I wa ta ni nọ. Ota ne iyẹn uwa. Emwa eso iran fian kan ma wo ota ne iyẹn. Ẹmwata, ota ne iyẹn. Ọ khẹke ma ta fo. Ota ne iyẹn uwa. Ẹghẹ ma na wan dee ma ye sukuru vbe ẹvbo owe. Ovbi ima kpa vbe aro, orhu ma gha nọ, ota ne iyẹn uwa. Ẹghẹ ne ima ma rẹn erha tie ẹre ma wa ta vbe sukuru, ọ vbe sukuru, ota ne iyẹn uwa, ota ne iyẹn uwa, ota ne iyẹn uwa. Ẹ o, ba ma do rẹn ghẹ, ima ta ekhọe, ma ma ta ẹse. Ota, a ne iyẹn uwa, vbe a yọ ni kha. Ọ wẹ a khian vbe agbọn na, a i tọ vbe agbọn na, a? Ẹhẹn. Vbe a ma he khian ọma, ọnii ọre owiẹ, ọnii ọre owiẹ vbe a i ra rrie agbọn. Ọ ghe kpẹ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 . Osanobua na ghi do rrie agbọn ne ọ ta ne ọmwa gberra ye isẹn odukhunmwu, ye ehan odukhunmwu, ye iran odukhunmwu. Ẹghẹ ne a ya fi ya, ẹghẹ ne a rre ya ne iyẹn ma Osanobua. Ọnii ota, ẹghẹ ne agbọn wa khian fo. Ọnii ota, ẹghẹ ne a ne iyẹn ma Osanobua. Ota ne iyẹn, iyẹn uwa. Ọ iyẹn, iyẹn ọre vbene a khian hẹ, vbene a do hẹ, vbene a gbe hẹ, vbene a mu hẹ. Ota ne iyẹn uwa ko. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin gọ. Ta ọmọ. Ii, iran te ya miẹn na ma egbe. Ota ne iyẹn uwa. Ẹmọdẹghe. Ota ne iyẹn uwa. O T A N I Y Ẹ N U W A. Ota ne iyẹn uwa. Ma miẹn. Ota ne iyẹn uwa. Ọmwa ne ọ miẹn ẹre ọ sẹ emwa ni wa wẹ do, a khama rẹn ma so nian vbe edian o. Ota ne iyẹn uwa. Ẹhẹn, a i gbe yi. Ota ne iyẹn. Ọmọ agbọn. Ota ne iyẹn uwa, ẹ o, ba kukere ọmọ agbọn. Demudia. Ota ne uwa, ẹ o, ye kere ba ku, demudia. Nancy, ota ne iyẹn uwa, ẹ o, yọ ọkpa ba ku. Elizabeth, ota ne iyẹn uwa. Ọgbẹ o! Elizabeth, ọgbẹ ọdọ gbẹ. Kọta Osayawe, ota ne iyẹn uwa. Ọgbẹ! Blessing Aye, ota ne iyẹn uwa. Ọgbẹ! Ọmọ wẹ, ota ne iyẹn uwa. Ọgbẹ! Adoghe, ota ne iyẹn uwa. Ọgbẹ! Ẹfe wẹ do, ota ni yan uwa. Ọ vbe rhia. Ota ẹse tẹ, ọ rhia kpaba ẹre, ota ni yan uwa. I wa deba wẹ vbọ ni. I tọ deba wẹ vbọ ni, ota ni yan uwa. I wa deba wẹ vbọ ni, Ẹfe wẹ do. Ota ni yan uwa. Ọ rhia eva ye evba. Ugbẹn ẹre wo. Lady E, ota ni yan uwa, ba ẹko kere. That's a jab. Ota ni yan uwa, ugbẹn ẹre. Na bulele, ota ni yan uwa, ugbẹn ẹre. Antonia Otaniyen, ẹhẹn. Antonia Otaniyen, wẹ na khin o, wẹ ma kha sin o, na wẹ ọmwa ọkpa rre evba na dọn Queen Otaniyen. Ẹhẹn, eni wẹ ma mu go na o. Ike, iye, wa ghe ọtẹn ima o, Uncle Ike Ehiyemẹ. Ee, koyọ o, Uncle Ike. Koyọ o, Uncle Ike. Ota ni yan uwa o, ye emwi ọkpa ba ẹko, ghẹ ẹse, ghẹ ẹse. Ota ni yan uwa, ẹse rre evba, isi ni ọnii rre evba, isi ni rre evba. That's a jab. Igbe, ọ wi ẹgbẹ, ọ wi ẹgbẹ. Antonia Otaniyen Arigbe, koyọ o. Eni ẹn ma mu go o, Arigbe, eni wẹn ni khin o. Emwa hia nọ rẹn wa kpobọ ne iran. Oya ma ẹgogo tu o, ọkpa kan kẹ o. He! Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie o, eh. Eh, Osa ọzọmwa egie o, eh. Eh, o, Osa ọzọmwa egie o, eh. Ma miẹn ẹghẹ vbe agbọn, eh, eh, eh. Osa ọzọmwa egie o, eh. Ẹmwata nọ, ẹmwata nọ. Osa ọzọmwa egie o, eh. Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie ọkpa te rre emwa na o, te ka rre ẹre rre. Wa miẹn wa wẹ do, wa wẹ ima, eni ẹn ma ya go ẹre na o. Osa ọzọmwa egie o, eh, eh, o, Osa ọzọmwa egie o, eh. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going gone. Gone, wa ta wọn o. Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie. Ẹ ma Osa ọzọmwa ogie. Osa ọzọmwa egie. O S A, Ọ Z Ẹ, Ọ M A N, E G I E. Osa ọzọmwa egie. Osa ọzọmwa egie. Ye baba ya ta. Osa ọzọmwa egie. Aigbe. A miẹn ọna ọgbọ na, mẹ a dia ghẹ. A gha da miẹn ọna ọgbẹ o, Ẹfe wẹ do. Wọ koda vbọ. Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ! Hi! Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ o, Ẹfe wẹ do. Eyi, eyi khọ wẹ ya. Ọ ma gbọn. Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ o, i, oko mwẹ. Ina bulele. Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ o, Elizabeth. Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ o, Sayawe. Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ. That's it, that. Osa ọzọmwa egie. Ọgbẹ. Ọna ghi nọ. Osa ọzọmwa. Ẹhẹn, iran ma rhie, ọ ma rhie ẹre yọ. Iran rhọkpa rhọkpa ma rhie ẹre yọ. Osa ọzọmwa, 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 ọzọmwa. Okay, ọ vbe ma wẹ, a vbe miẹn uwa ẹvbo obọ. Osa ọzọmwa egie, okay. Ike, Osa ọzọmwa egie, ọ ma gbẹ, ọ de kẹkẹre. Ahiẹ, Osa ọzọmwa ogie, ẹhẹn, ẹ ogie mẹ ta o, egie mẹ ta. Ogie, ọnii noun. Egie, ọnii pronoun. Ogie, ọnii ọmwa tobọ ẹre ne na mu egie na. Egie a mu nọ ọmwa. Ẹhẹn, ne ogie bẹghe ẹre. A do ghe ọkhian ọghẹ kua. Etiosa, Osa ọzọ ọmwa ogie. Ẹ ogie ma kha egie. Ọzọ ọmwa egie, Osa ọzọ ọmwa egie. Ọzọ ọmwa ogie, a vbe ta vberriọ o, sokpan egie ma kha re. Ẹhẹn, Osa ọzọ ọmwa egie. Osa ọzẹ ọmwa egie. Osa ọzẹ ọmwa egie. Erriọ baba ya ta. Osa ọzẹ ọmwa egie. Osa ọzẹ ọmwa egie. Oko mwẹ. Emwa so ni gbe, emwa vbe gbe, ne ọ vbe gbe ye Osa ọzẹ ọmwa egie, iran ma rhie ẹre yọ, ọ vbe ma, a vbe miẹn uwa ẹre obọ. Ọ kpobọ nian o. Evba na fo ọghẹ na. Ẹo, ogie sẹ wu, ota ni yọn uwa, Osa ọzẹ ọmwa egie. Ma kpọnmwẹ ivbi Ẹdo hia fẹ nọ rre, wa wẹ ẹse o, wa na do gu mwẹ do ugie na. Kpọnmwẹ uwa hia fẹ, a i te so ne uwa hia fẹ, ma wa so ne uwa hia fẹ, na ma so ne ẹn rrọọ. Ike ne ọ vbe keke rre ban, Uncle Ike, ọbokhian o Ike, u rherhe aro okọ. Ẹhẹn, wa ni kẹ hia fẹ, wa bu khian ru, Etiosa, Erita, Blessing Aiye, Jase Jazz, Daddy Ọnainọ, Constance Ayawe, Jase Jazz, Elizabeth Ọgbọdọ, Friday Ọmọragbọn, Ẹfe Wẹdo, Antonia Ọtaniyẹn, Jase Jazz, kẹ imẹ ma. Ọtaniyẹn koyọ o, Asamọta koyọ, Lady E koyọ o, Adebi, Adobi, Debbie Adoghe, ọbokhian Itohan, Ọmọgbẹ koyọ o, Blessing Aiye, o, Osayawe koyọ, Nancy Udensi koyọ o, Ovbi Ẹdo, Ọmọragbọn koyọ, Lady E o, Osayawe o, Etiosa TV, ne wa ka rre, Idemudia koyọ, ọbokhian o, ọni ma sẹ ne Ẹfe Wẹdo a te ya nẹ. Terry Eghareva koyọ o, Terry Eghareva. Eo, Blessing Aiye, koyọ, koyọ, koyọ. Ai, da ma sẹ ne, ira mwẹ, erriọ iran bun mwẹ na, oko mwẹ, body vbe Ẹdo. Wa la o, wa ya tama iran hia fẹ ọrokun. A vbe ya te, vbene ima ya gbẹn ye otọ, a vbe ya kpẹre. Ne ebo miẹn ke na rẹn ẹghẹ Ẹdo bun. A ya kpẹre, ebo wa ma kpẹre, ọnii ma rhọkpa ẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, vbene a rre do ghẹ ẹre na, ọ te ye mwẹ. Ma ya vbe ya kpẹre vbe na te video. A na ya kpẹre, a vbe mu good yọ wẹ, I like it, I like it. A vbe mu follow yọ, follow, follow, a vbe wẹ I follow, ọ ya buyọ, buyọ. Ọ la wa wẹ, ọ vbe subscribe, a vbe gbẹn obọ yọ wẹ, I mu ẹn ve. Wa la gun ẹn wẹ vberriọ. Ne ebo vbe ka yọ wẹ ọ ma, ọ vbe vuọn. Ọ gha do gha ma o, ọ gha do yo. Ọ ni rre owa ne ọ gbe ima, gbe ima wẹ ogie na ẹre na, Osanobua fiangbe uwa. Ke ikpia kevbe ikhuo. Ẹdẹ ya fẹ ọ ghi ma nọ, Osanobua fiangbe ẹdẹ ima ya fẹ. Isẹ. Ẹna wi na so ni wẹ ban. Koyọ. Wa ya wi iran do, wa wi baba do, wa wi iye do. Ẹhẹn, ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday nọ dee. Ẹdẹ Wednesday nọ dee. Iyakhuẹ, ọ ru ugamwẹ, wa ru ugamwẹ na go Osanobua o. Ẹhẹn, wa koyọ. Etu uwa hia o, etu baba o, etu iye o, wa wẹ hia do, wa bye bye.